let's talk about possessive pronouns, which are called bezittelijke voornaamwoorden in Dutch. So for ik, we use mijn. For example, ik hou van mijn family. I love my family. So for ik we use mijn. For je of jij we use je of jouw. For example, we can say dit auto is van, or dit auto is, or dit is jouw auto. Or we can just say je houdt van jouw auto. You love your car. Similarly, for u, we use u. For ze, she, we use haar. For hij, we use zijn. For we, why, we use ons or onze. It depends upon the het or the words, woorden. For Jullie, we use Jullie as the bezittelijke voornaamwoord. And for they, we use hun. For example, we can say ze houden van hun auto. They love their cars, or they love their car.